Kardom Karbiang long, welcome back to my YouTube channel. Pinang litum la so video long tek ponlong jila ke non kivang ji Athir Production present YouTube channel hin pen buthot karbi lun kanar jan kimi kabonda pon jido totang tela so video long la so lun kanar jan buthak litum la so video long ang ton pen chitan hamik sinang totang te video le pang cheng iglona. Non kivang ji Athir Production present YouTube channel hin pen kabonda ponji karbi lun kanar jana kimia men lake sarpimar bolotso atum tanon ke sarpimar bolotso atum tanon ke sarmari somara langkadun longle banga pinana phanta dolongle pirbinon malong henorem ong non ki nang pinang prang arvi ar echelang tude sarmar bolotso atum tanon ki piso bangki thombang ti La solun kanar jalong litum cepar jana bang pubang pidhan te iponong jilake karbiang long pen nong nam chitang klong la pen karbi lun kanar jalong pen nong nam chitang klong comedian actor ake hai long singing ti la pen non of kimia mang pen nong nam chitang klong la pen Miss KFF 2023 winner anong e kivan abang pia kai pi clear mina bang lumpi alang litum si la solun kanar jalong litum cepar jan te iponong po la solun jerapan kilun pon alun se pia than te iponong jilake karbiang long pen nong nam chitang klong la pen asik Gemini lun sepo Bisnu Teron lapen karbiang long penong nam chitang klong lapen asik Gemini lun sepi Aruna ing tipi lapen la solun jerapan ketok lapen atot pibang phulake akhai Beren Singh Kathar lapen la solun jerapan music lapen mixing and mastering abang phulake akhai Sam Teron lapen alang like Evergreen Studio pen La solun kanar jana ilitum prabjin pen Athir Production present YouTube channel long lang polanda prang po ke hai long sing tila pen akhai pi clear mina bang rompi alang litum kacheporjan pon cheng jia video album lola pen a video album stamil lang mix senji nang litum komama sia khai long sing tila pen akhai pi clear mina bang rompi aphan kelang pen nang lining ting samnai manilhan comment section long tok pen nang pachini poning thala pen la so video silang mesen pate kang hon pen litum channel tame subscribe la pen share poning thala pen la so video long ke chok check kili dance ta media poning po sining thalo apen ile tum puthot ka praka video long le chitong thalo nang Kardom